Sali Junior, fo i be buwaa le ti baŋ? Ɲiŋ buwaa yaa maŋ lafi a la de. Yow, baax na daal. I mu buwaa le ti, n maŋ lafi ɲiŋ buwaa yaa la. Ok? Ismaila Hadi Demba. Assalamu alaikum, everyone. Assalamu alaikum. Gambia moo bee, m be ali bee kontoŋ na, ali too niŋ ali kontoŋo la, aniŋ moo wo moo i be daameŋ. N ŋa a loŋ ne ko in some places it's too early, but for us here is 8 minutes to 10 o'clock. 8 minutes to 10 o'clock, so it's not yet too early for us. N ka n na boss baa, haa, it's too early, but you know, sometimes, i ye a loŋ niŋ i niŋ kamfaa ye laa, niŋ i niŋ a wuli, i niŋ a ka wuli le, so niŋ i niŋ a wulita, i ka lafi le i ye a makatoo bayi wo luŋo, a suutoo faŋo la, you know. So niŋ ali ye n na video title je, n ko I'm responding Lamin Njie aniŋ Fatou Camara, m baa Ɲaaliŋ musu kumba. So, m bee ŋa a kalamuta le ko video fintita le, miŋ ye a loŋ ko i ko Lamin Njie taata le Denkem Denkem, a malibalima a ko a ka taa n na party leader ɲiŋ ne interview. So, puru ka ali hakkili bulandi doroŋ, munnu ye a loŋ ne ko i maŋ a kalamuta nuŋ, miŋ be keeriŋ nuŋ, anduŋ ŋa a loŋ ko fanaŋ maybe ali ye a kalamuta le. Munnu ye a loŋ ko maybe they will be in support of Lamin Njie la ɲiŋ act a ye miŋ ke. Surtout foloo foloo n na jaabiroo be naa la miŋ foloo foloo kaŋ. A ko, a la wo video to a ye miŋ ke fenkoo kono a tondi election time o to. A ko UDP dindiŋolu, wolu le Lawyer Darboe fulisindi. A ko wolu le Lawyer Darboe fulisindi. I ye Lawyer Darboe la campaign o taa, politikoo taa, i ye a tiɲaa a bulu. A ko surtout niŋ i naata UDP TV and media, a ko dindiŋolu le bi jee, dindiŋolu munnu ye a loŋ ko i maŋ i bulu baa niŋ i maraa loŋ. N si a fo Lamin Njie ko ite mu solimandiŋo le ti. Dindiŋ maŋ tambi ite ti, because UDP TV and media jaŋ, munnu ka programme ke jaŋ, Lamin Njie, feŋ ti jaŋ ite siyo siyaata miŋ ti, waraŋ i sanjoo siyaata miŋ ti. Niŋ a ye a tara ite malibalimaa, ite le si loo noo, i si kuma fo noo Lawyer Ousainou Darboe ma, a ye i wati, kayiree ti ɲaŋ, kayiree ye i laa. Surtout ntolu munnu ye a loŋ ne ko Lawyer Darboe jarita ntolu ye ne, i ko n ɲe ko i laa ŋa i kanatee. Surtout i ko n ɲe ko ŋa i laa ŋa i kanatee. Ntolu be bulariŋ ɲiŋ kebaariŋo noo kaŋ ne, n maŋ kodi je, n maŋ feŋ je. Anduŋ a maŋ ke komiŋ a la kanoo dammaa n be bulariŋ wo le noo kaŋ, hani. A la bankudiŋ kanoo, aniŋ a be bankoo samba kaŋ ɲaameŋ, wo le diyaata moolu ye. Bii niŋ i ye a je bii Lamin Njie, ite be siiriŋ i buudaa kaŋ, i be ɲiŋ daa sunkandiŋo taa la, i be a yele la i la media to, Ala niŋ Lawyer Darboe. Kaatu bii, niŋ i ye a je bii, freedomoo doo be Gambia, fo bii Adama Barrow faŋo haaɲita ka sii ka a daa yele waraŋ a be kuma fo la. Bii Ala niŋ Lawyer Darboe wo le mu. Kaatu ko biriŋ Lawyer Darboe maŋ ke nuŋ mansa ti, i ye a muta waatoo miŋ na, itolu le taata nuŋ Lawyer Darboe la koridaa kono. Bari biriŋ soojaroolu naata naŋ, i ko Adama Barrow ye a tara muntoo le, a dunta muntoo le to. Woto duŋ naata duŋ ka a mu kee ti, fo bii le duŋ a keta kee ti. Bari waatoo miŋ na Adama Barrow be siiriŋ nuŋ jiŋ, woto Lawyer Darboe la keeyaa maŋ finti de. A la jateyaa maŋ finti de. A la keeyaa maŋ finti, a la jateyaa maŋ finti. So i ko UDP TV and media nkoolu, munnu ye a loŋ ko wolu le ka tara i la platform to, i be nendiroo ke la, n ko, niŋ moo wo moo ye Lawyer Darboe neŋ, n be bula la i faa la kurutoo kono le ŋa siiri, kayiree ti ɲaŋ, kayiree ye i laa. Niŋ i ye Lawyer Darboe neŋ, n si i faa neŋ, ŋa i la entire generation o bee neŋ, kaatu ko a fanaŋ mu wandi faa le ti, anduŋ ntolu fanaŋ, a mu ntolu fanaŋ faa le ti. Niŋ i ye a je ko, kumoo miŋ ye a loŋ ko i te a fo la i faa ye Lamin Njie, woto duŋ i maŋ ɲaŋ na i daa yele la ka a fo Lawyer Darboe ye. Ite ko Lawyer Darboe fulisita le, i faa ye miŋ tu suwo le kono, wo le fulisita ka tambi, wo le fulisita miŋ ye a loŋ ko miŋ ye diŋo wuluu, miŋ fulisita komiŋ ite Lamin Njie. Haa. I faa, wo le fulisita, miŋ ye a loŋ ko a ye diŋo wuluu, miŋ buka ite Lamin Njie. I ko UDP nkoolu lafita le puru ite, you write something about lawyer, about Adama Barrow, i si a je ntolu ŋa wo cika, niŋ a ye tara tenkem tenkem la. Lamin Njie, moolu maŋ suula ite la puru ite ye feŋ safee about Adama Barrow la. Kaatu ŋa a loŋ ko i be buu domoo la a kooma. I la wo platformo, jumaa le ye a yele? Basir ɲiŋ something Jawara, miŋ ye Kidi Konte naati naŋ, ali m maakoyi, ali a too safee n ye jaŋ. Wo le be ite la platformo ɲiŋ kooma. I maŋ ke journalistoo ti, i mu journalist wuloo niŋ journalist naafikoo le ti. Journalistoo miŋ ye a loŋ ko, they put you in their pocket. Miŋ ɲiiɲaata mansakundaa ye, miŋ diyaata mansakundaa ye, i ka wo le safee, wo maŋ ke journalistyaa ti. Niŋ ite ye maloo soto, Abubakar Jawara, thank you. Niŋ ite ye maloo soto, fo ite ɲanta i la kurutoo duŋ na le, i ye i la betoo siti i juwo kaŋ, i tee kaŋ, i ko i ka taa Lawyer Darboe la koridaa le kono, i ko i ka taa wo le interview. Fondinkeelu ye miŋ ke, i ɲanta wo le ke la. I ye i juu ɲaata, i ye a bayi banta, i ko ite duŋ na wo koridaa kono, i si Lawyer Darboe interview. Atolu ka ali la maloobaliyaa kele. Ali ye naa naŋ, ali ka ali be sii la kayira yiti ɲaŋ kayira yee la. Fo atolu ye a miira atolu le ye moolu wuluu baŋ? Niŋ Adama Barrow ka ali baa niŋ ali faa la depensoo le dii ali la, aniŋ ali la musoo la depensoo. Adama Barrow maŋ tara depense dii kaŋ UDP la. UDP be baluu kaŋ ne without Adama Barrow. Anduŋ i be baluu la without Adama Barrow. Biriŋ Adama Barrow maŋ tara keeriŋ, UDP be baluu kaŋ ne, anduŋ UDP wo baluwo kono, Adama Barrow baluuta wo le kono. Fo bii moolu ye a loŋ. People like atolu, bii ali be munafaŋ kaŋ a to. Bari Adama Barrow wo le mu toolee ti. I ye a loŋ bulukosi toolee, i ye a loŋ ɲaamaatoo, wo ka jaara le. Bari toolee wo nene buka jaara. So Adama Barrow duŋ mu wo le ti. Ŋa bo jee, ŋa naa duŋ Fatou Camara to. Fatou Camara, ite ko, m be a ɲaaliŋ, ite ko, moo te juloo taa la i ye a siti i nuŋo to. Bari ite ye juloo siti dulaa to daameŋ maŋ ke i nuŋo ti. Fatou Camara, ite maloobali maa le loota, Fatou Camara. Fatou Network. I niŋ First Lady Fatoumata Bah Barrow, ali ye a ke jene fo pootoo juwo to. Moolu fintita, i ye i jaapale, i ye kele teyi, i ye kuwo bee ke, i ye i faasaa. Bari ite Fatou Camara, ite maloobali maa kiliŋo le bii, ite le be buudomoo la First Lady kooma, aniŋ Adama Barrow kooma. Ite ko moo te juloo taa la ka a suuri i nuŋo to, ka a saba ko i ka niisoo saba. Fatou Camara, ite hani niisoo wo le fisiyaata. Ite Fatou Camara, kodoo te i daa wo daa, nafaa te i daa wo daa, i buka duŋ jee. Moo bee ye a loŋ ko Fatou Camara, ite bugita le. Moo bee ye a loŋ ko Fatou Camara, i teeri kotoolu, i teeroo, i niŋ munnu ye struggle ɲoolu ke ɲoo kaŋ. Bii wolu le, i niŋ wolu bee folita apart le. Because of muŋ ne mu, you are a pocket woman. That's what you are. A pocket woman. Munnu ka i embrace, i be i celebrate la, i be i kiidii kaadaa la, i be i samba la dulaa bee to. Not people like Hadi Demba. Hani? Not people like Hadi Demba. Janniŋ i be naa la media to, i ye ntolu tara m be baluu kaŋ. I ye n je teŋ ne. Tooɲaa lem de. I ka kumoo fo le anduŋ a ka futa moolu ma le, moolu ka a moyi le. Bari ntolu fanaŋ na kumandiŋolu fanaŋ, a ka futa moolu la, moolu ka a moyi le. Miŋ na biriŋ UDP pareeta puru ka i la platformo boycott, i ye muŋ ne je? Aniŋ muŋ ne keta i la? Ite ka a fo ko moo te juloo taa la ka a siti ite nuŋo bala. Bari i ye juloo siti ite dulaa to daameŋ maŋ ke ite nuŋo kono ti, Fatou Camara. Daameŋ maŋ ke ite nuŋo ti. Niŋ ite mu doo ti, i ko i mu forodiŋo ti. I mu forodiŋo ti. Foro fula wo le ye i wuluu, i keta i sabanjaŋo ti. Fatou Camara, ite, you will not say anything about Fatoumata Bah Barrow, a la kuma kendoo ite maŋ ɲaŋ na wo fo la. Because i niŋ a ye a fo jaŋ ne. I niŋ a ye a ke jaŋ ne. Kayira tiɲaata kayira yee la. Fo i ka a fo Baba Jah ye ko, i ka keloo ke miŋ ye, i ka sonkoo ke miŋ ye. Kuma be n daa la niŋ ŋa a fo. Fatou Camara, fo bii ite ɲinata wo kumoo la le. A bee be media kono le de. Ali i foɲo buudomoo la moolu noo kaŋ. Ali i foɲo jombutu keseyaa la moolu noo kaŋ. Ali class soto. Fatou Camara, you have no class. Class, Fatou Camara, you have no class. Class maŋ tara i bulu. Nte Hadi Demba miŋ ye a loŋ ne ko n maŋ ke feŋ na feŋ ti. Nte bii niŋ nte niŋ moo wo moo sonkata, we fall apart. Duniyaa bee ye n niŋ wo la maarii la sonkoo kalamuta. Duniyaa bee ye n niŋ wo la rimbaŋo moyi. Moolu te nte niŋ wo, hani i ye n naa je. Hani i ye n naa je, niŋ a be siloo kaŋ, I will not even say anything good about that person. No. I will not write anything about that person. Niŋ i ye n diyandi, n niŋ i maarii bi taa la le, ŋa maslaha. Yes, n niŋ i ye maslaha. But I will not take anything personal to write about you puru ka i promote over my dead body. Because muŋ ne, m be maloo la le, m mu foroo le ti, m be maloo la le, nte le siita nuŋ jaŋ. N ko Fatoumata Bah Barrow teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Ite malibali maa kese, diŋ kesoo koteke, ite le loota koteke. I ka a fo ko Fatoumata Bah Barrow a dunta jaŋ a fintita jee. I nene niŋ a maŋ problemoo soto, moolu le lafita buzz ɲini la. Fatou Camara, kan moo soxlaa am buzz si yow? Kan? Tooɲaa le. Munnu le video ke i ye, wolu le suulata puru am buzz si yow. Waaye pas ñi nga xam ne ñi mel ni ñun. Nte de, one day I come out, I make a video. A keta ɲaa wo ɲaa, you were in the struggle. You did a lot. Bari i ka moo je le, i ka kuu kendoo doo ke. I ka kuu kendoo doo ke, i ka naa kuu ke, i la wo kuu kendoo bee, everything goes zero. And that's what really, really happens to Fatou Camara. And that's really happens to Fatou Camara. That's what really happens to Fatou Camara. I ye miŋ bee ke ɲiŋ struggle kono. Komiŋ ite dimaa doo fintita a ye miŋ fo. A ka wo kumakaŋo miŋ bee fo, a ye wo video miŋ bee fo. Fatou Camara, that's all video contains about you. I jikoo. Kaatu a ko ali be nuŋ struggle kono le. We all knew that Yaya Jammeh be kuu miŋ ke kaŋ, anduŋ ite ye a ke le. But you never step out. You never fall out with Yaya Jammeh. Fo biriŋ waatoo miŋ na i ye i buloo laa i kaŋ. Fo biriŋ i ye siloo soto, i fintita waatoo miŋ na. That was the time that you start to talk shit about Yaya Jammeh. Bari waatoo miŋ na i be nuŋ jee, i be a dii ke la, i be a domo kaŋ, i be i faŋ munaŋ kaŋ faŋ, i be i faŋ munaŋ faŋ kaŋ. You never say anything about Yaya Jammeh. I naata naŋ i ka miŋ fo moolu ye, n ka diyaamu a ye le nuŋ. Pa Jobe. Pa Jobe. M bato. Pa Jobe, thank you very much. My naked picture is all over everywhere. That naked picture, i ɲaa wo miŋ je wo ɲaama, is that the same pussy that your mama is having? Is that the same pussy that you come from? Is that the same pussy that i baamaa farata miŋ kono, i naata finti miŋ kono? If you still have it, you still interested in it, make sure you send it to your father, because your mother pussy is old, not like mine. Not like mine. But before I'm going to block your asshole, I will really make sure that you hear what I'm saying. Is that the same pussy that your mama is having? Is that the same pussy that you come from? Sa juróomi ñaari caapa ndey. Doomi haram yi ngeen doon. You can't put me down. No. Seriously. How many years you people have been saying about this? Does it move me? No, I'm still the same Hadi that I am. I'm still the strongest woman that I am. What can you do out of it? Nix, nada. Yeah, let's continue. I just blocked the asshole. Okay, I just blocked the asshole. Let's continue. So, biriŋ a niŋ Fatou Camara, biriŋ a niŋ Yaya Jammeh fall apart, a naata naŋ diaspora. That was the time that he started to talk shit about Yaya Jammeh. Yaya Jammeh teŋ. Yaya Jammeh teŋ. Yaya Jammeh teŋ. But at that time, he wasn't. And a friend make a video, a very long video about him. A maŋ a too fo. A maŋ a too fo. Bari moo wo moo ye i lamoyi wo video la, i ka a loŋ ne ko a ka ɲiŋ miŋ bee fo, he contains about who? Fatou Camara. He contains about Fatou Camara. A be wolu le kumoo fo kaŋ. Fatou Camara, a be wolu le kumoo fo kaŋ. Moo bee ye a loŋ ko a be Fatou Camara le la. So these are the people that munnu ye a loŋ ko, niŋ i siita i ka a fo ko, nte te ke la moo ye joŋo ti. Moo te jiloo taa la i ye a siti n nuŋo bala. Ite ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke la nte la. Anduŋ i te a tu la ali be miŋ na, because a real journalist, you have to write miŋ be keriŋ. I ye bula mansakundaa la kuwolu noo kaŋ. Bari journalist o miŋ ka a fo ko, ali lafita le for me to go and write something bad about Adama Barrow. Who fucking asked you to go and write something bad about Adama Barrow? Adama Barrow is already bad. Bii Gambia la mbuurukuŋo mu jeŋ ne ti? Ŋa a loŋ ko koleyaa be dulaa bee le to. Bari i ko bii, i felenti i ko i be strike kaŋ. I ko i maŋ taa mbuuroo jani la because of muŋ ne, i lafita mbuuroo le daa lafaa la. I ko i lafita mbuuroo le daa lafaa la. Niŋ i ye ke package journalist ti, you must write what they want to hear and what they like. That is the thing that i be miŋ fo la. And that's the hard fact. So Lamin Jai, ite ko, ite maŋ kamfaa wo la. Ite ko i maŋ kamfaa. Lamin Jai, niŋ i maŋ kamfaa, you will not even come out. You will not even come out on the social media. I be a fo kaŋ i be taroo fita la, i be kamfaariŋ, i be a fo kaŋ UDP ko. A diyaata UDP diŋolu le ye. A diyaata UDP diŋolu le ye. I ko i te duŋ na Lawyer Darboe la koridaa kono. What can you do? Nix, i maŋ wo ke noo. I ko UDP diŋolu kuluubaliyaata le. Fo ite ɲinata le, ite ye kuluubaliyaa miŋ ke. I ye a je le ko kunu kantalaa buka a yaa je de. Fo wandiyaa. Ite kuluubali maŋ tambi ite la. Miŋ ye a loŋ ne ko, ite ka sii le ka kumoo fo Lawyer Darboe ma. Wo ye ite wati. Ite ko Lawyer Darboe la dindiŋolu maŋ ɲaŋ na kuma fo la ite to. Who the hell are you? I ye i faŋo muta jumaa le ti, aniŋ ite mu jumaa le ti? You see, you people, atolu ye ali faŋo muta daameŋ miŋ ye a loŋ ko ali maŋ futa jee le to. Ali ye ali faŋo muta daameŋ ali maŋ futa jee le to. The only thing, Fatou Camara niŋ moolu ye problemoo soto. Solimandiŋo le taata a la platform to. A ye kuma fo Lawyer Darboe ma, kuma miŋ maŋ soto. I ko a ye ko, a ye video ɲiŋ taa a ye a jindi, a ko ate te wo video jindi la. UDP bee ye a boycott, bii a niŋ UDP be wo kiliŋ baasoo la. Lamin Jai ye ɲiŋ kumoo miŋ fo, i ko a taata a kumata ko. A taata a kumata ko. A taata a kumata ko. I ko a ko mala, because nte, I don't listen to him. M buka taa a la page o faŋo to ka a lamoyi faŋ a ye miŋ faŋ fo. I ko a ko moo te juloo suuru la ate nuŋo to ka a saba. Bari jombutu kese maŋ tambi ka tambi Fatou Camara la. Joŋ maŋ tambi Fatou Camara la. Hani, a ye miŋ fo jaŋ moo bee ye a moyi le. How many days, how many weeks, how many months he's been fighting with Baba Jah? Because of muŋ ne, Baba Jah be a attack kaŋ Forsedi la kuwo la. Fo a ka a fo Forsedi ko, a fo i la moolu ye ko munnu be safeeroo kaŋ, a fo i ko i ye i foɲo ka n neŋ. Niŋ i maŋ i foɲo ka n neŋ, n fanaŋ te foɲo la ka i neŋ ka safeeroo ke. Bii niŋ atolu naata wo Fatou Camara malibalimaa le je. Wo Fatoumata Camara jombutu kesoo ko, ate ka sii le, fo a ka Adama Barrow le award. Fo a ka Adama Barrow le award. Adama Barrow ye muŋ ne ke, a ka a award muŋ na? Niŋ a maŋ ke buudomoo ti. Because he's stranded. Niŋ a maŋ ke buudomoo ti. Adama Barrow ye muŋ ne ke? Niŋ a si tiliŋ a niŋ a la kiilaa teema, a be wo award la muŋ ne la? Hell no, naafiki yaakoolaa, a maŋ ke tus ti. Naafiki yaakoolaa, a maŋ ke feŋ wo feŋ ti. So nte maŋ a loŋ hadamadiŋolu doolu, i la maloo wo faŋo be muntoo le. Because ite te taa la i sii i la platform to, i ye kuma fo moo ma, i niŋ wo maarii keleta, bii moolu ka ite malibalimaa je, i niŋ wo be tinkam, tinkam la. Ali bi taa ka wo maŋ kaaɲaŋ de. I niŋ a si taa noo de. Bayiri i ye ali diyandi le. Niŋ ali diyaata, ali niŋ a si taa noo. But you will not hear me to write anything on my page about her or him over my dead body. Because of i ye a loŋ muŋ ne, m be malu la le. Nte le loota nuŋ jaŋ ŋa kuma fo a ma. N loota jaŋ ne ŋa kuma nooriŋo faamaa. N loota jaŋ ne ŋa nonsense kumoo faamaa. Fo n na supportersolu munnu ye a loŋ ko n kanuntee le mu, i fanaŋ loota ka kuma fo. Loo ka kuma fo First Lady ma miŋ maŋ soto. Sorry, ka kuma fo First Lady fo a sotota le ma, fo a maŋ soto. Bari i fanaŋ loota ye kuma fo First Lady miŋ ye a loŋ ko wo le dunta i niŋ a teema. Wo bee sunta jumaa le? Ite Fatou Camara. Wo bee sunta ite Fatou Camara le la. So bii niŋ ite siita, wolu miŋ keleta ite ye, ite ka a fo le ko, n maŋ ali bula keloo la, dañoo ut buzz, buzz lañ bëggoon, waaye man santuma kenn xeexal ma. That's very good for those people. Ñi la doon xeexal, bi nga jotee First Lady. You don't see what you pay them? Joŋo dammaa le ka maa wo ɲaama. Joŋo dammaa le ka maa wo ɲaama. Exactly. Dogi dogi rek la. Dogi dogi rek la. Fatou Camara, loolu le mu sa doon. Ali Fatou Camara korosi. Fatou Camara, niŋ i maŋ feŋ soto, Fatou Camara, niŋ i buka teeriyaa. Hani? I maŋ feŋ soto, Fatou Camara, niŋ i buka teeriyaa. I te keloo ke noo la Fatou Camara ye, Fatou Camara, niŋ i buka teeriyaa. Fatou Camara niŋ munnu si teeriyaa noo, munnu ye a loŋ ko i si taa Facebook live ka ye noo, niŋ a niŋ moolu ye problemoo soto, i ye duŋ Facebook live, i si nendiroo ke Fatou Camara ye biriŋ somandaa fo tiloo ye boyi. Fatou Camara love those people. Fatou Camara ka niŋ moolu miŋ ka teeriyaa ke, munnu ye a loŋ ko kodoo be i bulu, anduŋ i si kodoo dii i ye noo, i si kuu ke i ye noo. Fatou Camara niŋ wolu le ka teeriyaa. Ali ɲiŋ Daabo Daabo kontoŋolu jiibee baŋ. Ɲiŋ Daabo Daabo kontoŋo. Saayiŋ faŋ n faamata a la post faŋo je la de. Fatou Camara ye wolu le cikandi santo de. Aniŋ i be taa la kuluŋolu kono, i be a samba la shopping na, i be Gucci baagolu saŋ na, i be Louis Vuitton baagolu saŋ. That's what Fatou Camara loves. Fatou Camara, ali a juubee baŋ, fo ali ka a niŋ Fuwari le je taa la. Hani? Fatou Camara te feŋ soto la daameŋ na, a buka duŋ jee. A ka am fayda nak. A ka am fayda, bari a maŋ ke hadamadiŋyaa ti. A ka am fayda. Ko moo miŋ maŋ feŋ soto, a te nafaa soto la daameŋ, a niŋ wolu buka taa. Bari wo maŋ ke hadamadiŋyaa ti. Hadamadiŋo, i ka moo bee le kaaɲandi. Bari hadamadiŋo miŋ ye a loŋ ko ite le nafaa be daa wo daa, ite ka duŋ jee to, i la nafaa te daameŋ, ite duŋ na jee. Wo nteŋ hadamadiŋyaa ti. Kaatuŋ i ye wo moolu munnu je, munnu ye kuu soto, feŋ be munnu bulu bii, niŋ i dunta jaakali kuwo kono, i be keloo kono, i ka saba le i sii. Bari ɲiŋ fuwaaroolu munnu maŋ feŋ soto, wolu le bi naa la i ye Facebook live la, i be nendiroolu niŋ kuwolu ke la, i ko they are doing solidarity for you. But those people, you will never see them to write, to say that I'm doing solidarity for Fatou Camara. Wala i ko i ye video bondi, i ko i ka solidarity le ke. Hell no, a te ke la. I te a je la. So dogi dogi, a maŋ tambi Fatou Camara la. Wuloo, a maŋ tambi Fatou Camara la. Naafikoo, a maŋ tambi Fatou Camara la. Buge, a maŋ tambi Fatou Camara la. Ɲiŋ Gambia musoolu bee kono, niŋ i ka moo wo moo ɲini, moo miŋ bugeta, moo miŋ lafita naafuloo la, moo miŋ lafita kodoo la, ka tambi feŋo bee ti, niŋ i maŋ Fatou Camara muta a buloo to, wallahi, niŋ i ye a bula, i te a soto la dulaa to. She's the only woman miŋ ye a loŋ ko she behave like that. Everybody wo jikoo loŋ a to le. A meseyaata le. Naafikoo le mu a ti, bunaafayoo le mu a ti, a maŋ ke feŋ na feŋ ti. Fatou Camara, moolu le ye a ke feŋ ti. Bari niŋ moolu te nuŋ, a te ke noo la feŋ na feŋ ti. She's nobody. Buwoo niŋ sumunaa le be faariŋ a kono. Buwoo niŋ sumunaa, wo le be faariŋ a kono. Apart from wo, tus maŋ tara a kono. Ka a fo ko, ɲiŋ naa nte maŋ soŋ moo ye juloo suuri n nuŋo bala. I ye wulu. I ye juloo suuri i nuŋo to le, i ye juloo suuri dulaa to miŋ tambita i nuŋo bala. I felentiŋ bii i be joŋyaa la. I felentiŋ bii i be joŋyaa la Barrow kunnankoolu niŋ i la moolu. I felentiŋ bii i be joŋyaa la Adama Barrow niŋ a la moolu. Do you think that fo ntolu duŋ ye a miira, Fatou duŋ ye a miira ko fo a to naa le anything good, bad safee Lawyer Darboe ma, wo le be a na people hate Lawyer Darboe? Hell no. People don't even listen to your writing. People don't even listen ka alitolu be miŋ fo la. Thank God, biriŋ UDP nkoolu ye i la platform soto. I ye UDP diŋo je le. Niŋ a lafita, nothing can change him or her. No, a maŋ possible. Kodoo ka atolu le samba. Kodoo, a ka atolu le samba. A ka atolu le fuyindi. A ka atolu le ke kuu ti ali maŋ ɲaŋ na ke la. A ka atolu le futandi dulaa to ali maŋ ɲaŋ na futa la daameŋ. Bari UDP nka diŋolu, UDP nka diŋolu, UDP kaŋ foroolu. Kodoo buka i muufundi dulaa to. I be daameŋ i ka faa jee le to. I be daameŋ i ka faa jee le to. People like me. People like me. There is nothing in this earth miŋ be nte faliŋ na. Hani. N ka ali a je le, n ka ali ko ŋa n foɲo politikoo la. And then I do. Ɲiŋ be keeriŋ ne, I don't even hear anything about it. N na duŋo Facebook a maŋ siyaa. If I have my free time, I just go to TikTok. I do whatever I wanna do. Ŋa n na tabiroo samba jee. I don't even know what is going on TikTok. Kunuŋ ne ŋa a je ɲinta ye a ke n ɲe na. Miŋ ye a ke n ɲe, a ko n ɲe ko fo i maŋ a kalamuta miŋ be keeriŋ. N ko a ko m maŋ a kalamuta miŋ be keeriŋ. A ko n ɲe ko i dahaata. N ko a ko seriously. It give me stress. A ka stress le dii n na. And wo stress ɲiŋ m maŋ lafi wo la. Because m be karaŋo la miŋ ye a loŋ ko a koleyaata ntolu la ɲiŋ kaŋo. It's a very hard, difficult language to understand. Even ka a understand, surtout ka a safee. I ko i ka naa, niŋ i ko i be wo niŋ politikoo samba la muŋ, i be niŋ wo politikoo samba, i be taa la muntol. You gonna die. So that's why I am totally out of it. Ŋa miŋ fo ali ye ko I want to develop myself, and that's what I mean. And that's what I mean. Of course, I stop. Not completely, but I stop. Bii imagine naata naŋ, I have something to address. I come out and I say it. Anduŋ ŋa a je jenal be n je la koteke, it's going to be like 3 or 4 months again. I don't want to be like on this Facebook to know everything is going on. I don't want. M maŋ lafi. Because there are certain things miŋ ye a loŋ ko, niŋ ŋa a moyi, nte ɲaa ka a sila noo fo ŋa finti. Just like this. A la old video, video bee m maŋ taa puru ka taa juubee. Because I will not give them money. I will not go to their platform to watch and give them money. So i ye miŋ kii n ɲe naŋ, ŋa wo le juubee n na WhatsApp to. But I'm not going to their page puru ka n lamoyi wo la, I give them 1 cent. Hell no. Nte la kodoo, i te wo buukee la. I te a domo la saka i si a buukee. Because if I go there and open their page, it means I'm giving them contribution. So why should I go there and open their fucking stupid page ka n lamoyi kumakaŋolu miŋ fo? Fatou Camara ɲiŋ kumoo, i ye a fo n ɲe, niŋ moo le diyaamuta, a ye a fo n ɲe ko a ye ɲiŋ ne fo. But I don't hear, ŋa wo dammaa tomboŋ a la kumoo kono. Ŋa wo dammaa tomboŋ a la kumoo kono. Atolu ali ka ali faŋolu kumandi journalist. It's only in Gambia. Gambia journalistoo dammaa le ka maa, ka atolu ka maa ɲaameŋ. Senegalese journalistoo, whatever they want to fucking write about Macky Sall, they will. They will. Gambia journalistoo dammaa le ka a juubee. Niŋ ŋa ɲiŋ safee a te diyaa la Adama Barrow ye. Niŋ ŋa ɲiŋ safee a te diyaa la Mansa Kunda. It's only stupid journalists think like that. Only stupid journalists like you people always think like that. Atolu ka ali karanta le. Ali ka ali journalistyaa le karaŋ. Ali ye wuli, ali ye buukee, ali maŋ a karaŋ. Because niŋ ali ye a karaŋ, ali ye a loŋ. Ali te ke la pocket journalist. Ali te ke la dogodogo journalist. Ali la dookuwo, ali be wo le ke la, anduŋ ali be a loŋ na ali be a ke la ɲaameŋ. Ali be a ke la ɲaadii le. Ali te a juubee la fo Adama Barrow a ye kodoo le dii i la. Anduŋ niŋ i ka kodoo muta, niŋ i ka kodoo muta mansa bulu, a lafita miŋ na i ka wo le ke. And that is what is happening to you, Fatou Camara. And that's what is happening to you, Lamin Jai. Wo le be ke kaŋ. I maŋ a moyi ite ko UDP ko, that's what they want. I ye wulu. UDP ka jumaa le loota a ko i ko, lafita le you write something bad about Adama Barrow. I ye wulu. We don't see that. Niŋ Adama Barrow ye a ɲiimaa ke, a fo. Bari niŋ a ye a jawumaa fanaŋ ke, a fo. Wo le mu journalistyaa ti. It's only Gambian journalists who are stupid. They don't know. I ke kuwolu i maŋ a ke. I maŋ ke kuwolu i maŋ a loŋ bii, i maŋ a loŋ saama. It's only Gambian journalists who will think ko niŋ ŋa ɲiŋ safee, presidentoo te a like la. It's only Gambian journalists who always think like that. But ali taa Senegal, ali taa Nigeria, ali taa this West Africa countries ɲolu miŋ ye a loŋ ko they are our neighbors. Minnu ne ye a loŋ ko they are on the media. Ali ye a juubee i la journalistolu ka muŋ safee i la mansakeelu to. Bari atolu haasidoolu, atolu naafikoolu, atolu jombutu kese diŋolu, atolu sadaamuta bali diŋolu. Atolu le ka loo ali ka a fo ko moo te juloo suuru la nuŋo to. N te feŋ safee la, bad thing safee la about Adama Barrow. Journalistoo le ka maa wo le ɲaama. Journalist joŋo le ka maa wo le ɲaama. Journalistoo miŋ ye a loŋ ko i ka a baa niŋ a faa baluundi wo le la. Kodoo, miŋ ye a loŋ ko mansa le ka a dii i la. Niŋ a ye a dii i la, wo koolaa, ite maarii, ite a taa dii la dimbaayaa la. I ɲaa maŋ maa, i maŋ i buu ke kaboo kono. Yet you wrote something about him. Something bad about him. I ɲaa maŋ maa, Lamin Jai, i ɲaa maŋ maa. I ye taa, i ye safeeroo ke Adama Barrow la miŋ ye a loŋ ko a te diyaa la Adama Barrow, a te diyaa la Basiru Jawara, i fo Basiru Jawara le mu baŋ. Ali maŋ ko i ye a too safee ɲaŋ bari a taata santo le. Abubacar Jawara, i ɲaa maŋ maa, because a la depensoo be ite le, a la depensoo be a la poosoo le kono. So you are pocket journalist. Ali mu wo le ti. I bota daameŋ, wo fanaŋ mu wo le ti. Pocket journalist, ali mu wo le ti. Alitolu se mune ke noo miŋ se Gambiyankoolu ɲaa bondi? Ali te feŋ ke noo la nuŋ miŋ be Gambiyan diŋolu ɲaa bondi la nuŋ. Because ali maŋ ke feŋ wo feŋ ti. Ali maŋ ke feŋ na feŋ ti, ali maŋ ke feŋ keeraŋ ti. Ali te ali faŋo, ali te a muruŋ koteke, ali te a karaŋo la. Fo ali ka ɲiŋ miŋ ke ti, journalistoo ka maa wo le ɲaama baŋ? Hell no. N maŋ karaŋ, n na karaŋ maŋ jamfa, n maŋ journalistyaa karaŋ. But n ŋa miŋ understand in journalist, you don't have to be in, i ka neutral le. I ka neutral le. Ka a fo ko haa, ɲiŋ ka ɲiŋ ne dina wo le ye a tinna, I should not write anything bad about him. No, it's impossible. It's impossible. Because ali mu joŋo le ti. Joŋo dammaa le ka maa teŋ. I be miŋ ne jifoo kono, miŋ ye a loŋ ko i ye i muta, wo dammaa le ka maa teŋ. Anduŋ ali be wo maaɲaa le la. Ɲiŋ ɲanta atolu malu la le. Ali ka ali faŋo kumandi journalistoo la. Ali ali faŋo kumandi dogo dogo journalistoo la. Waraŋ ali ye ali faŋo muta, ali ye ali faŋo kumandi ko wulu journalistoo. Waraŋ ali ye ali faŋo kumandi pocket journalist. Ali mu wolu le ti. Yaa niŋ ite faŋ Lamin Jai, ite faŋo ye miŋ faŋ fo i la wo video to, you don't even know it. Ka a fo ko UDP ko, they want me to go and write something bad about Adama Barrow. You are just stupid. That's why that word come from your dirty mouth. You are just stupid. That's why that words come from your fucking dirty asshole mouth. Niŋ ite maŋ stupid, ite ye a miira ite ɲanta wo kumakaŋo fo la le baŋ? Ka a fo ko UDP koolu lafita le puru nte ŋa taa, ŋa ɲiŋ kumakaŋo taa ŋa a safee. Are you for real? Okay. You are not UDP supporter, but you are here to Okay, let me just forget. Let's go. Wait, let me see. Okay, let me block this one. Because he tried to send something that I don't know. Okay, let me just continue because niŋ n lafita ɲinnu bee jiibe la is going to distract me. Yes, let's continue. Wulumusu Kumba, m baa ɲaaleŋ. N ka Wulumusu Kumba, m baa ɲaaleŋ. Ali ali jikoo faliŋ. Ali ali jikoo, ali ye wo faliŋ baake. Because ali be ɲiŋ miŋ na, a maŋ taa nafaa la feŋ na. Ali ka ali faŋo le jutundi moolu la. Moolu le be jutu kaŋ ali la. Moolu le be jutu kaŋ ali la because of ali la behaviors. Every day, ali ka scandals le ke. Every day, ali ka finti le, ali ka ali faŋo disgrace. Miŋ keta Lawyer Darboe la suwo kono. Biriŋ ali fintita, ali diyaamuta to, people know exactly ali la direction o, ali ka bo naŋ daameŋ. And this is the hard fact. This is the hard fact. Kuwo jaakaloo warata journalist muumee. Journalist muumee. Niŋ ɲiŋ ne mu atolu la dookuwo ti, woto dookuu maŋ tara ali bulu. Ali te ali faŋo upgrade koteke. Ali te ali faŋo upgrade koteke. Hello. Hello. Ali te ali faŋo upgrade koteke. It's better for you. Because ali ka maa teŋ ɲaameŋ, a good journalist buka maa teŋ. Hani. Ali ka behave teŋ ɲaameŋ, a good journalist does not behave like this. So ali ali faŋo loŋ. Ali ye ali la dookuwo loŋ. You know what you are doing. You have to know what is good and what is bad. You should not be here saying, "I will not write anything bad about the president." No. A real journalist, you have to write anything that the president did, either is good or bad. But a la kuu kendoo dammaa niŋ atolu ko ali be wo le safee la, woto atolu mu naafikoolu le ti. A la kuu kendoo dammaa niŋ atolu ko ali be wo le ke la, woto atolu mu naafikoolu le ti. Journalistoo buka maa wo ɲaama. Gambia journalistoo, m maŋ i bee fo de, bari munnu ka a ke, they know themselves. Ali ye Gambia too murundi kooma le. Gambia kuu wo kuu ntolu ka muruŋ kooma le. Kuu wo kuu ntolu ka muruŋ kooma le. When shall we? Muŋ tuma le ntolu bi taa la santo? Muŋ tuma? Niŋ moolu bi taa kaŋ ɲaato, ntolu bi taa kaŋ kooma. Niŋ moolu bi taa kaŋ ɲaato, ntolu bi taa kaŋ kooma. Journalistolu miŋ ye a loŋ ko n jikita wolu la, wolu le be kibaaroo fo la moolu ye. Bari niŋ wolu bii wolu naata naŋ i ka a fo ko, m maŋ taa kuma jawoo safee la mansakee to. M maŋ taa kuma jawoo safee la president. Niŋ i maŋ a jawumaa fo, niŋ i maŋ a jawumaa fo, ntolu maŋ suula ali la faŋ. Ntolu maŋ suula ali la faŋ. Thank God, biriŋ atolu dammaa maŋ ke journalistolu ti. Thank God, biriŋ ali dammaa buka a safee. Thank God, biriŋ ali dammaa moolu buka i lamoyi ali la. The volume is low. I don't know. Maybe because of ŋa ɲiŋ meŋ maarii cika, wo le ye a tinna, but my volume is high. Yeah, my volume is high. So are you still hearing me or my volume is still low? Before I will, janniŋ m be continue, m be parapara la rek. So, ali a fo n ye, the volume is low. Okay, I think when the volume is low, then it doesn't make sense for me to continue talking. So I think then I have to stop the video because my voice is low. Then niŋ m be diyaamu kaŋ ali te m moyi la. So people are saying that my voice is low, my voice is down. So I think maybe it's that call ŋa wo moo miŋ cika, wo le ye a tinna volume ɲiŋ taata. So can someone write again, again, again? If the volume is low, then I will. Yes, I can see that they send requests, but people are saying that my volume is low. But let me add you and see whether they will hear you. Yes. Okay, you are hearing me. Okay, somebody send a request, but niŋ wo ko, niŋ wo dunta, then I listen to the person what he want to say. Then I just wrap up. It's adding. M baaɲaalu, m baaɲaalu, mene ye m baa faale. Ɲiŋ ne tawo denkiloo la le, i ko ñaadi Fatou Camara Mbañali. Mbañali o, Mbañali o. Yeah, it's still loading. So, I think I have to wrap up now because ŋa chance le dii noo moo la. Ŋa chance le, yes, it was the caller. So I give somebody chance to call. So, but a maŋ feŋ ke noo, then I think I have to wrap up now. Then thank you so much and thanks for your time. And then have a very wonderful Sunday.